Yeah, Makosana, what's up? My guy is a sharp. Kodi Josness yoni ndani uno wasi yankani ayimba bwanji kumakosana koti ziti wasi yankani ndikuyankhula ndi inuyo achina kadino tazi yankani amazifila ndifana wote ntankona wasi yafani iwe sufi muuze pompi abwele azandipope bwanji ndimazibisa lelo wandione nkope of course ndineka mwana pa nyimbo uzandiwope why sindimalemba tu vesi ndilibe peni ndikope hehe asekeni alekeni eti kuyiyambalasha atatenga lekeni ati ndima wamvesa peni aichekeni akufuna one china meta dazi hekeni na neso ndinabwela kuza sokoneza kulimbana nane bondo uza nong'oneza ndimazifusa ndimatabwanji kuyimba mogomesa mwina vuto ndichambachi ai mogomesa ikata iyi ndimba pati 2 luso langa sunga tenge pati 2 ndimakhala ndiksi kwana chipanti 2 tawu ndilibe mfuse whiske mwina ndipasti 2 iwe uzisiyanisa dazi simpala iwe uzisiyanisa ine simpala dine nzake wa manzo eyatimu misala stailo yanga ndiyo wopya mpaka wina wabisala akumva kuwawa mutu one apase panado stailo yanga imasowa nzake ndikado mafana ndima wabwiza nzanga ndi Leonardo ndili nkati mwa jisti nzanga ndi mwado iwe kwao amafusa kwao kodi atao iyajana patao dao sewi bazaze